Ano sa chubai khe rijak di, ang le gorib rok ba. Ano je yak chukma je, hasi ridi le ang maya. Je mai janai bo, rija bo rija to. Je mai hai ko ponsai bongtho. Je mai hai ko khokol bongtho. Je mai hai ko khochi bongtho. Bo ye ang sai sa te jana di ang. No, no, no. Thangnai sal 17 April o Santi Bazarni Mara Samanti Riyang bo phungni maichai paima ulo dipor eba sarik jorani bagwi mui kwthwng mungsaswk da mano naitukna bagwi nok ganani bolongo thangkha. A jora Mara Samanti Riyang bolong kuthugo thang sogwi khe gong bai chopropjakha eba attack khaijakha. A bagwi Mara Samanti Riyang jagano chirikha tei logio bwsai tei parani borok jotono bolong bisingo chirikma khorang khwnai pal baksa khe thangkha tei borok aro thangwi sogwi khe nugwi kha Mara Samanti Riyangno kwlaijak eba gong bai chopropjakmani mari tei a jora bini sakni condition bahai a kokno sana thangkhe Mara Samanti Riyangno belai kirima sisa bokhorokni je mokol tongmani mwkhang khaksa abo kahai kwrwi kha chwng je video jaga nukmani. Aboni ulo Mara Samantino kamini borok logi logi Santi Bazar sakham nogo twlangkha tei bini sak belai serious condition wngma bagwi a jorano tei waisa Agartalani GB sakham nogo rohorjakha Mara Samantino. Tei a jora borokni nogo bo rang kwrwi khatiui tisai tonimani sudu 500 eba 500 simi tongo. A 500 rang baino borok GB sakham nogo thangkha Mara Samanti Riyang tei bini family member. Tei borok GB sakham nogo thang sogwima ulo saimankha doctor naijana bagwi belai rang kwbang nango hwnwi. Tei amswk rang kwbang borok bo jaga manai o kokno belai uanajak laikha nokni borok. Phiyaba kubui kok sana thangkhe Mara Samanti Riyangni family o salsa samung khaiya hwnkhe bazar korojak abo kahai. Belai rangni biyal khai borok cholilai tonglaijao, aboni bising borok kisa misa khatilai tonglaimani sudu 500 simi tongo, a 500 rang abono twlangwi no borok puila thanglaijakha. Tabuk GB sakham nogo sogwima ulo Mara Samanti Riyangno doctor kaham phunuknani tei bithik paina bagwi belai rang kwbang nango hwnwi Mara Samanti Riyang tei bini family joto lukuni thani kisa misa chubachu sankha, kwbang rimaya phano je manmani 1 taka 10 taka khai phano chubadi hwnwi. Tei o kokno khwnai ADC haphangni EM Doli Riyang tei EM Rajesh Tripura thangnai sal 18 April o borok GB sakham nogo thangwi borok je mantwi chubakha Mara Samanti Riyangno. Tei chwng amswkno sanai norokbo jodi Mara Samanti Riyangni family no kisa misa chubana muchung tongkhai display o bank ID kaham khe nugwi mankhana tei o account ID abo Mara Samanti Riyang bini bwsajwkni account no. Account name Prajapati Riyang, branch Omorpur, account number 8068012319300, IFSC PUNB0ARRBTGB. Tei norok borok bai kaham hamya kok saiba contact bo khaina muchung khai phone number 6909631955. Phaidi hinkhai joto Tiprasa pal baksa khe je mantwi chubalaino chini phasing tei chwngbo je chini manmani donate khaikha tei norokbo jodi chubai mankhe chubadi. Belai serious condition kwlaijak borok tabuk. Atwi jora 1 taka 2 taka phano belai lakh lakh ni soman. Abagwi please video no share khaidi joto Tiprasa nugwi tongwi chubana muchungnai o video no nugwi borokbo kaham hamya saimani chubai mana wngthung. Phaidi joto Tiprasa thansa khe je manmani khorang rilai chubalaino. Tei norok kaham khe saimano thansani samung khaina thangkha hinkhe o video no jotono pal baksa khe share khaidi, jeswk chini Tiprasa o video no nugo borok baino 1 taka 2 taka je borokni muchungtwi borokni direct bank ID borokni bank account no je donate khaina muchungmani khaithung amswkno tini bagwi.